Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episode sin mer durchs postapokalyptische Crimson City gstreift un hän gemerkt, dass es do irgende Kreatur im Wasser gibt, die uns nochstellt, die mer awwer mit Leiche ablenke kann. Un dann hot der Rudi noch so en Mutante-Doppelgänger von sich ausgesandt. Un er kennt hier möglicherweise ach Einfluss uff die Klinik hawwe, weil, wie ner sehn, do sieht's nämlich so frisch aus mit em Butz. Ja, sieht so aus, als tät er so langsam ach hier den einigermaße sichere Standort vom Baschtel sein Geischt noch agreife. Un dass mer so allmählich e Problem kriechen. So, do hämmer den Aafall kriegt, nachdem mer de Mutante-Rudi fertig gemacht hän un do durchkumme sin. Ach nee. Ach, mo do. Des do, damit kenne mer in die Klinik. Okay. Des hat mich grad irritiert, deswege. Okay. Na gut, do kenne mer in die Klinik zurück. Dann de Magnum-Revolver hab ich e bissel uffgemotzt, awwer des werd eher so e Bosswaffe sei, ne? So Bosskampfwaffe, so typischi. Jetzt sin mer wieder beim Kontrollpunkt agelangt. Jetzt bin ich mol gespannt, was kummt. Oh. Viele Ruhelose uff em Haufe. Des is schun mol net so gut. Un do unne is nix. Zwee Streichhölzle mehr sin zwee Streichhölzle mehr, des is nie verkehrt. Ja, des sieht zwar aus, als wären die jetzt unser Problem, ne? Do misse mer rüwwer. Bei de Blockade vorbei. Un okay. Einer von denne Gestalte bedient en Hewwel. Un hetzt uns wahrscheinlich die annere Sack de Dreck uff de Hals. Könnt ich's mer zumindest mol vorstelle. Am liebschte tät ich ja jetzt eigentlich do hier mol schä ääni in de Käfig reijage. Un die Musik sagt, ach, Arena, ne? Dich zünd mer mol vorsichtshalber a, mei lieber Freund. Zack, do könnt awwer Dynamit newedra ligge, deswege geh ich lieber in Deckung. Des stinkt ja richtig noch Arena-Kampf hier. So en Blitzbolze hämmer do noch gehabt. Un was is des? Schrotpatrone sin ach nie verkehrt. Un do is noch Werkzeugdeel eens un 200 Ursuppe. Okay, do kenne mer net rüwwerspringe. Ah, do sin se schun freigelosst. So, dich kriege mer so. Un ach dich kriege mer, mei lieber Freund. Okay, do misse mer rüwwer. Mhm, do kenne mer do durch. Sehr gut. Do is noch e Granat. Okay. Dich mache mer so. Ey! Jetzt awwer uff, du Mafiosi. Ey! So. Oh. Ey, ich glaab, es hackt. Verdammt doch mol. Un mir hän gsehe, de Polizeiinspektor Brown werd vermisst un es gibt wieder Vorfälle wie beim Seriemörder von Elk River. Das heeßt, Baschtel sei Seriemörderkarriere is wohl noch net vorbei. Oh Mann, jetzt werre die hier in Welle uff mich gejagt. So. Awwer ich weeß sich alle noch irgendwie abzuhalte. So, was kummt als nächstes aus dem Freakshow-Kanal raus? Irgendwann zieh ich de Zonk, ich weeß es. Irgendeiner sieht mich. Das war nix mehr. Der Kaschte is mittlerweile leer. De Zonk kann ich nimmi ziehe. Es sei denn, es kummt noch einer von der Ackermann-Familie raus. Ja, vorsichtshalber zünd ich dich mol a. Der hat awwer nix bei sich, nee. Do kumme mer aa net großartig weiter. Nee. Das werd so nix. Ich muss irgendwie de Rolllade uffmache, oder? Ich glaab, de Rolllade muss ich uffmache. Dofür müsst ich en Hewwel oder was ziehe, wenn's den do gibt. Ah. Sieht's denn do damit aus? Nee, uff den kann ich net einfach so schieße. Wär ach zu einfach gewese, glaub ich, ne? Das is wohl nix so, ne? Ja, wie soll's denn sunscht gehe? Do kann ich ja drüber springe. Do is der Bauzaun davor. Do kann ich ach net drum rumhupse. Geht ja nur so, ne? Die Musik sollte mol net so episch sei für mein derzeitiges Versage wieder. Hey, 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 hey. Ah. Das is wieder so en Sausack. Okay. Den hat's gesmashed, dann kann ich jetzt do ach durch, ne? Okay. Do war wieder was. Das is ach net verkehrt. Und dann sollt ich mal definitiv noch so Spritzel reiföhne. So. So is es doch besser. Okay. Den Container hämmer geleert. Do is kee Ruhelose mehr drin. Irgendwas schlappert und blubbert. Sag jetzt net, dass nochmal so en Mutante-Rudi kommt. Wir werden's sehe. Wir werden's noch früh genug sehe, was kommt. Okay, do hab ich jetzt erschtmal nix verpasst. Dann geht's hier runner. So. Hoi, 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 hoi. Abenteuerspielplatz Deluxe hier. Do is noch was? Ah, okay, Granat. Die verwend ich sowieso nie, die Dinger, muss ich sage. Und do is noch Blubber drin. Wenn se gut versteckelt. 300 Stück, das nemm ich gern. Und vier für de Revolver, nemm ich ach sehr gern. Der is äußerst, äußerst praktisch, muss ich sage. Wenn ma den uff 50 Crit gestellt hat, 50 Prozent, is der richtig nützlich, der Revolver. Das is so schön hier Allzweck-Standardwaffe gege die Ruhelose, gege die Stinknormale. Ah, do hämmer noch e Spritz, ausgezeichnet. Und do is noch 100 Blubber. Bevor ich jetzt do weitergeh in de Gschicht, mag ich nochmal do hochgehe und gucke, ob was do noch uff mich wart. Mächtiges Streichholz aus Blei. Die sin ja so schwer, die Dinger. Und ansunschte gibt's ja ach nix mehr Interessantes. Na gut. Net, dass es wieder heeßt, Yankee, die Statue mit de Schlüssel hat wieder direkt vor deiner Nas ghange und du hast net geseh, du Blödmann. Guck ich jetzt grad noch emol. Alles nochmal gründlich ab. Ne, sieht net so aus, als hätt ich hier irgendwo was in unmittelbarer Umgebung verpeilt, ne? Okay. Do muss ich dann wahrscheinlich hochklettere. Und do ging's ja dort durch. Also tritt se uff die Deer. Und wart ab, was kummt als nächstes. So. Hey, darf ich denn net hochklettere? Achso, pff, das tät doch gar nix bringe. Na gut, dann halt net. Do is ach nix drin. Do is nur wieder die Granate. Ah, nee, von do kumme ma. Von do kumme ma. Do muss ich hoch. Ja? Krieg ich die runnergeschosse? Nee. Krieg ich net mal runnergeschosse, okay. Kann er die so erreiche? Das is unmöglich, do hochzuspringe. Das kriegt er net hie. Dann wohl doch von do owwe, ne? Nee. Das kann ma net uffschieße. Wie sieht's do damit aus mit dem Ding? Nee. Kann ich das Ding bediene hier? Ja. Okay. Doch äfacher als gedacht, als. Ah, ich bin aber ach ein Knödelkopp als. Okay, apropos Knödelköpp. Das sind wieder solche Dachdiebe. Der war von der Polizei. Und der genauso. So. Ups. Hallo, Herr Feuerwehrmann. Oh, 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 der Speckmann. Boah. Zünd en a, der Speckmann. Okay, das war's erschtmal, glaub ich, wieder. 100 Supp hat er bei sich gehabt. Der freundliche Feuerwehrmann hat ach irgendwas bei sich gehabt. Und wie sieht's mit der annere Gestalte hier aus? Der hat nix. Ah, Moment. Moment. Hier liegt ja noch einer. Den hab ich runnergeschosse. Der hat noch 300 bei sich gehabt. Hey, das wär so krass, wenn sich im Endeffekt rausstellt, dass der unnerm Rudi seiner Kontrolle hier wirklich in Elk River und in Krimson City Amok geloffe is. Das wär so heftig. Und dann werd er wahrscheinlich zum Schluss eigewiese, ne? Weil er dann als Seriemörder gilt. Kann ma do net rei? Müsse ma den Schalter umlege erscht, ne? Ja. Do hämmer und do hämmer. Oh, das, ich hab e böses Gefühl. Wir müssen jetzt wahrscheinlich beim Fahre schieße. Oh, hallo. Okay, die schmeißen mit Granate. Na? So, okay. Das war hart die Geburt. Auf den sollt ma vielleicht mal schieße, auf den Molly-Kerl. Der do könnt ach gefährlich werre. Okay. Und du noch, Kumpel? Okay, du bist wieder gefährlich. Okay. Dich find ich recht gefährlich, um ehrlich zu sei. Dich, Herr Mafiosi, schieß ma mal so ab. Oh, du Sau. Du Sau, du Elendi. Boah, du dreckige Sau. Oh Gott. Scheiße. Ich glaub, das überleben ma net so richtig hier. Der Scheißtyp mit seine Mollys, der wird richtig fies. Okay, wir hän's irgendwie gepackt. Jetzt aber raus hier. Oh, Mann. Weescht was? Grad fer des, du Säckel. So. Sorg jetzt defu. Mistkerl. Das war jetzt mein letzti hier im Lauf. Aber druff gschisse. Das is die Magnum, die ersetzt das Ding jetzt. Und dann föhn ich mir erscht mal so zwee Spritzle noch rei. Boah, das heilt aber mittlerweile richtig ordentlich. Noch eens. Dann dürft ma wieder auf'm Damm sei, ja. So gut wie. Gibt's hier e Sammelstelle, wo denn ihr Inventar reigegluckert is oder so? Das wär net verkehrt. Is das optional hier? Ich glaub schon, ne? Das is was Optionales. Und da gibt's 1000 Supp. Das is doch schon mal, ach, sehr gut. Ah, ansonsten war's das. Gibt leider kä Sammelstelle, wo die ihr Gegenstände verlore hän. Was ich aber etwas beängstigend find, is, dass es do so Anzugträger gibt, die mit Pistole do rumrennen. Ja, dass es so irgendwelche Mafiosi sind oder sowas. Gott, oh Gott, oh Gott, das wird echt richtig, richtig krank hier. Kann ma do hochklettern? Ach komm, ach komm. Verzähl ma doch nix. Ach, Dummkopp. Do wärst du aber noch hochkomme, Mann. Hief doch mal dein Kadaver do hoch, du fauli Sau. Nee, werd nix. Na gut, na gut, dann halt net. Hätt jetzt aber gern noch gehabt, was do war. Aber das soll wohl net sei. À la The Last of Us könne ma das aa net ufmache. Da müsse ma wohl do newe hier Fenster. Ah ne, Fenster is schon uf. Kenne ma so, ne? Über die Gasleitung hier drüber. Ins nächste Haus. Kontrollpunkt. Sehr gut. Dann mach ich gleich mal die Lamp a. Brain Energy. Kommt do Blubber dann raus, oder? Ah, es kommt Blubber un e Schlüsselstatue raus. Okay, man kann net immer nur Glück habe. Scheiße. Okay, 300 un en Schlüssel. Un ich glaub, mehr gibt's nimmi. Mehr kann ich aus em Brain-Automat aa nimmi raushole. Ich heer wieder die Musik von der Klinik. Das heeßt, en Safe Room muss hier irgendwo in der Nähe sei. Ah ja, donewe. Okay. Bevor ich das aber mach, mag ich noch zu nem annere Gehirnautomat. Mal gucke, was der so ausspuckt. Wenn der wirklich ach wieder Schlüssel ausspuckt für die Klinik, wär optimal. Also, was haust du so raus? 300 Sabber. Nochmal 300. Wow, insgesamt 900. Okay, sehr gut. Un zwee Werkzeugdeeler, weil ich das Ding entschärft hab. Na gut. Zwar kein Schlüssel, aber warum ach net? Dann hämmer nochmal drei für de Revolver. Ich hab jetzt wirklich ganz schön Munition verschwendet. Das gefällt mir net so gut. Geh ich jetzt do nochmal rei. Quatsch. Is ach immer mit Blut oder was immer das Motto von der, das Motto, das Logo von der Beacon Nervenheilanstalt druff. Zombomb, no nukes, no guns, fight by human. Das is nochmal en Journal mit lustige Blutlinie, die aufsteigen. Na, hol das doch. Tagebuch von Sebastian Castellanos, 11. Juli 2012. Seit dem Unfall sind fast 6 Monate vergangen. Myra und ich leben uns Woche für Woche immer weiter auseinander. Ich muss stark bleiben, aber es ist so leicht, meine Gedanken in Whisky zu ertränken. Solange es meine Arbeit nicht beeinflusst, kann ich in meiner Freizeit tun und lassen, was ich will. Endlich hat sich Myra mir gegenüber geöffnet, aber ich bin nun noch mehr in Sorge um sie als zuvor. Ich weiß nicht, was schlimmer ist, dass Myra allmählich paranoid wird und ihren Verstand zu verlieren scheint, oder dass ihre Vermutung, das Feuer sei kein Unfall gewesen, wahr sein könnte. Ich sollte ihrem Instinkt vertrauen, aber wenn sie recht hat, möge Gott demjenigen beistehen, der dafür die Verantwortung trägt. Ah, jetzt kann man durchs Zombie-Poster rei, okay. Warum ach net? Was? Schon wieder hier? Damit musst du aber rechne. Wenn in Ich verliere den Verstand. Das glaub ich ach schon lang. Okay, ja, dann musst du aber mit rechne, wenn du in Spiegel und Poster glotscht, dann landst du in der Klinik. So ist es hier in der Welt. Okay, unser Nachbar ist immer noch ruhig. Fühlen Sie sich besser? Ach, na ja, es geht. So paar Morde noch begange, ne? Man tut, was man kann. Und wie sieht's hier aus? Tät ich do nämlich noch ganz gern gucke. Do hab ich noch zwee für das Gewehr. En Blitzbolze, den hab ich aber noch. En Blendbolze, die verwend ich sowieso nie, die Dinger. Und dann kenne mer gleich das nächste Fach uffschließe, ne? Da is wieder Glucker. Das war 7000. Sehr geil. Renn, renn, du Ochs. Geht's wieder uff der heiße Stuhl. Na, kenne mer die Episode ach gleich wieder beende, die Sache. Okay. So, wie schaut's aus? Waffen. Das kenne mer noch net. Das kenne mer ach net, das kenne mer ach net. Dann is das alles relativ witzlos, ne? Reserve, Qualenbolzen. Nee, das mag ich jetzt ach net, ach wenn uns so dafür nur 150 fehlt. Das mag ich trotzdem net. Ich mag mal wieder bei der Fitness reigucke. 9000 und 6000. Ich mach erscht mal des und dann spar ich mal wieder auf die Spritzewirkung. Find's wichtig jetzt mittlerweile ach zu renne, ne? Is gar net mal so blöd, ach dort drin zu skille. So, dann speicher ich nochmal bei der Tatjana. Komm her. Kommst du her? So. Okay, dann speicher ich bei der Tatjana. Und dann tät ich sage, ihr liebe Leit, ich loss die Folg grad hier nochmal beende. Und wir sehn uns morje wieder zu der zwee Sonntagsepisode von Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.